RVA Falam ṭong ih Thuthang ṭha ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfah lainatnak cu nan zate tlunah um ringring hram seh. RVA. RVA Falam Service. July ni 18, 2026 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Mika tumpi 2 a fate 1 ihsin 5, Saam hlabu a tumpi 10, fate 1 ihsin 4, 7 ihsin 8, 14nak le kan Gospel cu Matthai nganmi tumpi 12, a fate 14 ihsin 21 tiang a si. Cule Farasi pawl cu an feh ih Jesuh that dingah thu an ruat khawm. An phiar tumnak kha Jesuh in a theih tikah cutawk ihsin a suak. Cule miburpi in an thlun vivo. Mina hmuahhmuah a damter ih amai thuhla kha midang hnen zohman ih sim lo dingin thu a pek. Hiti a tinak cu profet Isaiah kaa in Pathian in, "Ka hrilmi riantu cu hinah a um. Ka duhdawtmi a si ih a parah ka lung a awi. A parah ka thlarau ka re ding ih ka thuṭhennak cu miphun hmuahhmuah hnenah a than ding. Mi thu eltu a si lo ding ih a au ciamco fawn lo ding. Lamzin ah ring zetin thu a sim lo ding. Mi derdaimi hnenah a thinlung a nem ding ih bawmtu nei lomi hnenah zaangfahnak a nei ding. Dingnak kha nehtu a siter hlan tiang teimak a suah ding. Cule a parah mi hmuahhmuah in beiseinak an nei ding," tiih a timi kimternak dingah a si. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sung ihsin Jesuh hnenah ruahsannak khui ah kan bun timi ruatkhawm tlang sehla, ruahsannak kan nei maw kan ti tikah zo cio in ruahsannak cu kan nei thluh ko. Kan ruahsanmi kha ziangmi a si? Kan ruahsanmi kan bang aw lo men thei. Kannih zumtu pawl hrangah cun kan ruahsan dingmi cu amah Khrih a si. Kumkhua nunnak ngah ding a si. Kan thi le kan tho sal ding ih amah Khrih thawn kan um sal ding, kan um tlang ding timi a si. Asinain nitin kan nun ah ziangtin kan nung, kan ruahsanmi ngah ding hnak sawn in kanmah ih kan duhnak ah feh kan tam. Bawipa Jesuh nih kan nunnak hi ziangtluk a man a khung ti hi in sim. Mate tumpi 16 fate 26 sungah, "Mi pakhat in leilung pumpuluk co khal sehla a nunnak a hloh ahcun ziang ṭhathnemnak so a um? Zianghman a ṭhahnem lo. A nunnak kha zianghman in a lei thei sal nawn lo." Curuangah kan nunnak hi ziangtlukin a man a khung, ziangtlukin a sunglawi, hi leitlun thilri hmuahhmuah hnak ih man khung sawn a si. Hi leitlun ih ummi sumsuah hmuahhmuah khal in na nunnak cu a lei thei sal nawn lo a si. Curuangah na ruahsannak kha leitlun thil le ri ah bun ding kan si lo. Mithianghlim Paul nih ziangtin a sim? Korin kuatkhat a tumpi 15, a fate 19. Khrih sungah ruahsannak kan neihmi hi khuitawk hman thleng loin hi leilung tlun kan nunnak hrang lawnglawng a si ahcun leitlun khawvel minung lakah hin zaangfah za bik kan si ding a ti a si. U le nau pawl, leitlun ahcun kan ṭulmi, kan duhmi tampi a um ko. Pathian nih khal leitlun ih kan ṭulmi amah hnen dil dingin in kham lo. Dil uh in ti, a dik zet. Lei thluasuah tla in pe, kan co. Damnak kan co, lennak kan co, cathiamnak a phunphun kan co. Asinain Paul ih simmi cu hngilh hlah uhsi. Bawipa Jesuh nih ziang a sim? Johan tumpi 6 a fate 27. A siat theimi rawl hrangah hna ṭuan hlah uh. Sikhalsehla kumkhua a daihmi nunnak rawl hrangah ṭuan uh, a ti a si. Himi a timi cu mipi pawl kha Jesuh an ra hawl tikah sangkhop zet ih an ei ngah ruangih an hawlmi a si. Jesuh ih hmuksaknak a tuahmi an theithiam ruangah a si lo. Leitlun kan nunnak caan tawite sungah ruahsannak kan neihmi hi leitlun hrang lawngah si hlah seh. U le nau, harnak ti cu Pathian thu ngai lo hi a har hmasa. Tuah hlah in timi kan tuah tikah a har. In tuahtermi kan tuah lo tik khalah a har. Hell timi hi hi leitlun khalah kan tuar thei a si. Kan thinbang hi hell a si. Kan thinkuai hi hell a si. Riahsiatnak hi hell a si. Baibal sungah hell timi a phunphun in a um. Saam 11, fate 6, katmei alh le meihliaupi a ti. Mate 13 a fate 42 sungah meisa hacang rialnak hmun a ti. Mate 8:12 ṭahnak le hacang rialnak hmun. Thuphuan sunglam kan zoh tik khalah meilipi tiin kan hmu. Ti duhsan cu hell timi cu kan duh lo zetmi a si. Asinain kan feh thotho, ziangahtile a lamzin a kau a si. Curuangah Jesuh nih Mate 7 a fate 13 ihsin 14 sungah a fiakmi kotka sungin feh uh, ziangahtile hell fehnak kotka cu a kau ih a lamzin khal a ol. Curuangah a zawhtu khal an tam a si. Sikhalsehla nunnak sungih luhnak kotka cu a fiak ih a fehnak lamzin khal a har. Curuangah a thlengsuaktu cu mi malte an si, a ti. Hmaisa kan sim zo vekin kan nunnak hi a thupi tuk lawmlam ruangah amah Khrih hnenih ruahsannak kan nei ringring ding a thupi a si. Jesuh hnenih ruahsannak kan nei tikah kanmah ih duhdan si loin amah ih duhdan in um a ṭul. U le nau pawl, kannih cu kan kiangkap ummi pawl kan zoh ih mi ṭha lo pawl khal le inn ṭha lo ṭha nei in kan hmu. Pathian lam teimak lo, Pathian thei lo pawl kan zoh tikah nunnuam zet ih umtu pawl kan hmu. Cutikah kan bei a dong ṭheu ding. Asinain Baibal nih in sim cia ko. Thufim a tumpi 23 a fate 17, misual pawl kha va daw hlah, tiah in sim. Bawipa ṭihzah in um sawn awla na hmailam a tleu ding ih na ruahsannak a hlo lo ding, in ti a si. Baibal voikhatnak Mika tumpi 2 a fate 1 ihsin 5 sungah mi ṭha lo pawl parah Bawipa in thil ṭha lo a thlengter ding thu kan hmu. Mi ṭha lo in ruahsannak a nei vekin mi ṭha khal in ruahsannak a nei ve. Mi ṭha lo pawl cu thil ṭha lo tuah ding an ruatsan ringring. Mi ṭha cun thil ṭha tuah ding a ruahsan ve. Thufim tumpi 10 fate 28 kan zoh asile, mi ṭha pawl ih ruahsannak in lungawinak a suahter. Mi ṭha lo pawl ih ruahsanmi cu thulolak a si, a ti. Nitin kan nunnak ah lungawinak khal kan tuar ding, harnak khal kan tuar ding. Leitlun dan a si. Asinain kan ruahsannak cu leitlun ih a siat theimi thil le ri ah bun ding a si lo. Mithianghlim Paul ih in simmi Timote kuatkhat a tumpi 6 a fate 17 sungta kan run siar ding. Rinsan tlak lo, leilung tlun lennak ah kan ruahsannak bun ding a si lo. Kan nomnak hrangah ziang hmuahhmuah siang zetin in petu Pathian hnenah bun sawn hai seh, ti a si. U le nau pawl, ziangmi dinhmun ah kan ding ih ruahsannak teh khui ah kan bun ti hi ruat in, hmailam caan ah kan ṭul kan sammi pawl cu teimak suah in kan zuam tlang pei. A ngaitu nan zate Bawipa in a thar in thluasuahnak lo pe cio hai hram seh. Amen.